Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗлтӗр Чӑвашра фельдшерпа акушер пункчӗсем ҫӗнӗрен тума пуҫланӑ. Кӑҫал ҫак ӗҫ малалла тӑсӑлӗ. Тепӗр 20 ФАП хута каймалла терӗҫ паян правительствӑри канашлура. Чӑвашла Нарспи илемлӗ фильм экран ҫине тухрӗ. Ӑна Шупашкарта иртекен Пӗтӗм тӗнчери кинофестивальте хаклаҫҫӗ. Шупашкарти вӑтӑрмӗш шкулта вӗренекен Артем Николаев тай-бокс енӗпе Раҫҫей чемпионачӗн кӗмӗл призерӗ пулса тӑчӗ. Ӳсӗмсен ҫӑлкуҫӗ мӗнре-ши? Малтанах официаллӑ хроника. Юлашки сакӑр ҫулта ялсенче пурӑнакан 20 000 ҫемье пурӑнмалли условисене лайӑхлатнӑ. Вӗсем ҫамрӑк ҫемье, ҫамрӑк специалист программӑсемпе тата патшалӑхӑн ытти пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Ялсен социаллӑ аталанӑвне программӑсем хута яни ҫакӑн пек ҫӑмӑллӑхсем кӳнӗ. Наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланнине паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ялсен социаллӑ аталанӑвӗ программа 2003 ҫултанпа ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта ҫулсемпе шыв, газ пӑрӑхӗсем тума, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав тата культура учрежденийӗсене юсама 97 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Федераци бюджетӗнчен панӑ пӗр тенкӗ пуҫне субъект 16 тенкӗ хушнӑ. Ку енӗпе Чӑваш Ен ытти регионсем хушшинче малта. 4 миллион ытла тӑваткал метр ҫурт-йӗр тунӑ. Ялсенчи ҫуртсен 79 процентне газпа тивӗҫтернӗ. Халӑхӑн 58 проценчӗ таса шывпа усӑ курать. Ку, паллах, ҫителӗксӗр. Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран та пӗчӗкрех. 900 ҫухрӑма яхӑн ҫул-йӗр тунӑ. 6300 вырӑнлӑх 27 шкул хута янӑ. Ачасене 300 автобуспа пӗлӳ ҫуртне турттараҫҫӗ. Кӑҫал ҫакна валли бюджетра укҫа пӑхса хуман. Ҫавӑнпах федераци хыснинчен те килмест. Иван Моторин премьер-министр ҫак ыйтӑва шута илме сӗнчӗ. Тепӗр ҫул шкулсем тума укҫа-тенкӗ пулмаллах. Пӗлтӗр республикӑра фельдшерпа акушер пункчӗсем тума пуҫланӑ. Кӑҫал ҫак ӗҫ малалла тӑсӑлӗ. Тепӗр 20 ФАП хута каймалла. Ялти больницӑсене специалистсемпе тивӗҫтерес тӗллевпе ҫӗршывра «Земский тухтӑр» программа ӗҫлет. Унпа республикӑри 181 ҫамрӑк тухтӑр усӑ курнӑ. Ялта пурӑнакансен 35 проценчӗ спортпа туслӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине сарма физкультурӑпа сывлӑх керменӗсем хута яни те пулӑшать паллах. Кӑҫалтан вӗсем ача-пӑча спорт шкулӗсен никӗсӗ ҫинче ӗҫлеҫҫӗ. Ялсенче пурӑнакансем хушшинче паян та Мускава, ытти хулана ӗҫлеме ҫӳрекен йышлӑ. Анчах юлашки ҫулсенче килти хуҫалӑхпа ӗҫлесе пурӑнакан та сахал мар. Хуҫалӑхсен ҫурри ҫӑмӑллӑхлӑ кредит илнӗ. Вӗсем хушшинче аталанса фермера куҫнисем те сахал мар. Калӑпӑр, иртнӗ ҫулти пӗрремӗш кварталта ҫеҫ 175 фермер хуҫалӑхӗ йӗркеленнӗ. Ларура ҫавӑн пекех тӑлӑх ачасене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси мӗнле пынине те тишкерчӗҫ. 12 ҫулта 700 ҫынна хваттер панӑ. Кӑҫалтан йӗрке улшӑннӑ. Халӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗр пур, анчах вӑл нормӑран пӗчӗкрех пулсан е унта пурӑнма майсем ҫук-тӑк черете тӑратаҫҫӗ. Ҫавна май ҫурт-йӗрсӗр тӑлӑхсен йышӗ 1354 ҫынна ҫитнӗ. Хваттер тума укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ, анчах ҫурт-йӗрсене вӑхӑтра туса пӗтермен тӗслӗхсем сахал мар. Иван Моторин муниципалитет ертӳҫисене пӗрмай тӗрӗслесе тӑма хушрӗ. Подрядчикпа килӗшӳ тунӑ чухне кая юлнӑшӑн санкцисем пӑхса хумалла, терӗ вӑл. Апла пулин те влаҫ органӗсен строительсен айӑпӗпе вӑхӑтра хваттер илеймен ачасен шар курмалла мар, вӗсене пурпӗр пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтермелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне кӑҫал Раҫҫейре 750 пин ача тытать. Вӗсем валли ятарлӑ ултӑ пин ытла пункт хатӗрленӗ. 35 пине яхӑн видеокамера шкул ачисен, комисси членӗсен экзамен вӑхӑтӗнчи ӗҫ-хӗлне тишкерӗ. Ҫӗнӗлӗхсене Раҫҫей премьер-министрӗ Дмитрий Медведев ирттернӗ видеоконференцире пӑхса тухрӗҫ. Унта пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Шкулта вӗренсе тухакансен умӗнче вӗренӳ учрежденийӗсен алӑкӗсем йӑлтах уҫӑ темелле. Паллах, патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ӑнӑҫлӑ тытсан. Унччен маларах яш-кӗрӗмӗн тар тӑкса хӑйсен пӗлӗвне ҫак тӗрӗслевре ҫирӗплетмелле. Ставрополь крайӗнче пӗлтӗр патшалӑх экзаменне 83 ача маларах панӑ. Вӗсем йӗркене пӑснӑ. Уншӑн регион пуҫлӑхне вӑйлӑ лектернӗ. Иртнӗ ҫулсенче ачасен пӗлӗвӗ тӑрӑх ку е вӑл субъектри ӗҫ тӑвакан влаҫӑн тухӑҫлӑхне хакланӑччӗ. Кӑҫалтан ҫак йӗркене пӑрахӑҫланӑ. Ҫӗршывра хальтен патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ирттермелли никама пӑхӑнман тӑватӑ центр хута янӑ. Вӗсенчен пӗри Сыктывкар хулинче вырнаҫнӑ. Тӗрӗссипе, вӑл сусӑр ачасене пур енлӗн тивӗҫтерет. Хӑш-пӗр предмета вуннӑмӗш класра е тата маларах вӗренсе пӗтернисене кура Коми Республикин Пуҫлӑхӗ вӗсене тӳрех тытмалла тесе сӗнет. Раҫҫей премьер-министрӗ Дмитрий Медведев ку шухӑша ырларӗ, Вӗренӳ министерствине проект хатӗрлеме хушма шантарчӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзамен материалӗсене ятарлӑ ҫыхӑну меслечӗпе, дискпа, 2 сехет маларах ҫеҫ илсе килеҫҫӗ. Унсӑрӑн информаци вӑхӑтсӑр сарӑлас хӑрушлӑх пур. Ҫавӑн пекех ҫӗршыв шайӗнчи сӑнавҫӑсем кашни регионтах пулӗҫ. Чӑваш Енре вӗсем 44-ӑн. Пӗтӗмӗшле экзамен вӑхӑтӗнче пирӗн республикӑран 150 ҫын ҫак комиссие кӗнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ятарлӑ хӗрӳ лини сайт ӗҫлени экзамен тытмалли 38 пункт йӗркелени ҫинчен каларӗ. Кӑҫал пирӗн республикӑра 7100 ача патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне хутшӑнать. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн пынӑ хаяр ҫапӑҫусенче пин-пин совет салтакӗ хыпарсӑр ҫухални ҫинчен пирӗнтен нумайӑшӗ пӗлет. Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн шырав отрячӗ тинтерех Пӗтӗм Раҫҫейри астӑвӑм вахтинчен таврӑнчӗ. Студентсем Ленинград облаҫӗнче тахҫан кӗрленӗ вӑрҫӑ хирӗнче пулнӑ. Паян аслӑ шкулта ҫав ятпа ҫавра сӗтел иртрӗ. Шел те, пуҫӗсене хунӑ паттӑрсене пур чухне те тупма май килмен. Историпе филологи факультечӗн 18 ҫынран тӑракан ушкӑнӗ вӑрҫӑ кӗрленӗ вырӑнсенче вилнӗ салтаксен юлашкисене чавса кӑларса тирпейлесе пытарма хутшӑннӑ. Чӑваш студенчӗсем 12 виле тупнӑ, вӗсенчен пӗрин кӑна медальонӗ пулнӑ. Астӑвӑм вахтине 400 ытла ҫамрӑк хутшӑннӑ Челябинскран, Чулхуларан, Мордовирен тата ытти тӑрӑхран. Паянхи ҫавра сӗтел хушшинчи шырав отрячӗн ӗҫ-хӗлне тӗплӗ пӗтӗмлетрӗҫ, иртнӗ кунсене аса илсе малашлӑх планӗсене палӑртрӗҫ. Шупашкарта черетлӗ кинофестиваль анлӑ ҫулпа пырать. Культура учрежденийӗсенче, вырӑнти кинотеатрсенче паллӑ режиссерсемпе тата актерсемпе тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Чӑваш кино пӗрлешӗве те ҫамрӑксем паян пайтах пуҫтарӑнчӗҫ. Унта вӗсем Беларуҫрен килнӗ паллӑ кинорежиссерпа Дмитрий Михлеевпа тӗл пулчӗҫ. Наш и мама рядом. А это вот Добролюбов и я. Вот мы с папой вместе. Дмитрий Михлеев 1942 ҫулта ҫуралнӑскер, пурнӑҫ тӑршшӗпе темӗн тӗрлӗ професси илме ӗлкӗрнӗ. Шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Донбасри техникумра электровоз машинистне вӗренсе тухнӑ. Унтан ҫарта хӗсметре тӑнӑ хыҫҫӑн Хусанти института вӗренме кӗнӗ. Пӗр вӑхӑт пушарнӑй пулса ӗҫленӗ. Дмитрий Михлеевӑн хӑлхи ҫивӗч пулнипе ӑна хут купӑс фабрикине чӗннӗ. Вӑл унта инструментсен пахалӑхне тӗрӗсленӗ, нотисене итленӗ. Анчах режиссер профессийӗ арҫынна ытларах илӗртнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл Мускаври кинематографи институтне вӗренме кӗнӗ. Чи пӗрремӗш фильмне вӑл «Ҫӗрулми» ят панӑ. Унта вӑл пурнӑҫри чӑн пулӑмсене сӑнланӑ. Ҫакӑнтан пуҫланса кайнӑ та ӗнтӗ кинорежиссура ҫулӗ. Малтан илемлӗ картинӑсем пулнӑ, юлашки вӑхӑтра документлӑ фильмсем хайланӑ. Манӑн документальный фильмсем эпӗ каларӑм ӗнтӗ да. Ачасем или стариксем Белоруссинче эпӗ кунта стариксене, вӑйлӑ стариксене юратӑп. Иван Шамякин, космонавт Коваленок, главный приз это вилти мана международный кинофестиваль Михалковпа пӗрле. Вӑл фильм «Родня», А манӑн вара космонавт Коваленок. Беларуҫ режиссерӗ чӑвашла калаҫни курма килнисене пушшех те тӗлӗнтерчӗ. Вӑл мӗн пӗчӗкрен чӑваш ялӗнче пурӑннӑ иккен. Ӑна хӑй вӑхӑтӗнче ахаль вӗренекенсем ҫеҫ мар, чӑваш халӑх поэчӗ Порфирий Афанасьев та вӗрентнӗ. Эпир унпа ӗнтӗ пӗр ялта ҫуралса ӳснӗ. Тутар Республикинчи Ҫарӑмсан районӗнчи Ҫӗнӗ Элимелӗ ялӗнче. Питӗ интереслӗ ял вӑл пирӗн. Мӗншӗн тесен икӗ ҫырма юхса выртать, пӗр ҫырми пирӗн урамсене уйӑрса тӑрать. Пӗр ҫырми пӗр енче тӗне кӗнӗ чӑвашсем, тепринче язычниксем тетпӗр ӗнтӗ, тӗне кӗменнисем. Вот вӑл тӗне кӗмен енчен, эп тӗне кӗнӗ чӑвашсен енчен. Пӗр парта хушшинче 10 ҫул лартӑмӑр эпир. Шкултан вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн юлташсен ҫулӗсем уйрӑлнӑ, анчах ҫыхӑнӑва ҫирӗп тытаҫҫӗ, пӗр-пӗрин ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен пӗлсех тӑраҫҫӗ. Дмитрий Михлеев хӑйне чӑваш тесе шутлать, чӑвашсене чи ҫывӑх тӑван вырӑнне хурать. Ҫавӑнпа та кинорежиссер Чӑваш киноархивне хӑйӗн чи юратнӑ кинофильмӗсене парнелерӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Александр Петров. Кинофестиваль хыпарсемпе малалла паллашар-ха. Константин Иванов хӑйӗн вилӗмсӗр Нарспи поэмине ӗмӗр каялла ҫырнӑ пулин те, вӑл паян та хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатман. Нумаях пулмасть пысӑк экран ҫине Нарспи илемлӗ фильм тухрӗ. Ӑна халӑх хапӑл тусах йышӑнчӗ. Паян чӑваш фильмне наци библиотекинче пахаларӗҫ. Аса илтеретӗп, наци киностудисен фильмӗсен конкурсне Чӑваш Енрен пӗртен-пӗр фильм Нарспи хутшӑнма пултарнӑ. Нарспи поэмӑна Константин Иванов 17 ҫулта ҫырнӑ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ӑна пысӑк хак панӑ. Чӑвашла ҫырнӑ Евгений Онегин поэма пек тенӗ. Иван Яковлевич каланӑ сӑмахсем тӳрре тухрӗҫ. Нарспи поэмӑна чикӗ леш енчи чылай чӗлхене куҫарнӑ. Ҫавӑнпа ӑна пӗтӗм тӗнче пӗлет. Поэма композиторсемпе театрпа искусство ӗҫченӗсене те хавхалантарать. Ҫавӑнпа режиссерсем час-часах спектакльсем лартаҫҫӗ. Николай Казаков композитор Борис Чиндыков драматургпа Константин Ивановӑн поэмипе паянхи пурнӑҫӑн пӗрпеклӗхне палӑртса темиҫе ҫул каяллах мюзикл ҫырнӑ. Сцена ҫине ӑна 2007 ҫулта республика Президенчӗн гранчӗ пулӑшнипе кӑларнӑ. Унта профессионал артистсене ҫеҫ явӑҫтарнӑ. Нарспипе Сетнере Наталья Гольцпа Александр Васильев вылянӑ. Тӑхтаман сӑнарне Константин Ефремов калӑпланӑ. Нарспи ашшӗ-амӑшне Константин Москалевпа Маргарита Финогентова вылянӑ. Артистсен ҫи-пуҫӗ те хӑйне евӗрлӗ. Ӑна Валентин Федоров художник хатӗрленӗ. Ун чухне специалистсем ӗҫе чӑваш тӗнчинче халиччен пулман ҫӗнӗлӗх тесе хакланӑ. Николай Казаков композитор «Нарспи» мюзикл пурне те килӗшнипе ӗҫӗн ҫӗнӗ версине хатӗрлеме, ӑна пысӑк экран ҫине кӑларма шутланӑ. Ку вӑл калама ҫук пысӑк ӗҫ вӑл. Чӑваш материалӗ ҫинче кинокартинӑсем ӳкерни. Паллах ӗнтӗ, актерӗсем, режиссерӗсем мӗнле ӗҫленӗ, мӗнле ӑсталӑх вӗсен, тӗнче кинематографийӗнче вӗсен пултарулӑхӗ мӗнлерех шайра, ҫавна пӑхма, курма питӗ кӑсӑклӑ мана. Ҫавна килсе пӑхас терӗм. Фильм ӳкерме Николай Казакова пирӗн ӗҫтешсем те пулӑшнӑ. Операторсем ӑна икӗ ҫул каялла уйрӑм кадрсемпе темиҫе дубльпа 45 кун ӳкернӗ. Сӑнарсене мюзиклта ӳкернӗ артистсемех калӑпланӑ. Нарспие ҫеҫ Наталья Гольц вырӑнне Александра Казакова вылянӑ. Ӗҫ ӑнӑҫлӑ пулса тухнӑ. Мюзиклти хӑш-пӗр сценӑсене хутшӑннӑ ҫамрӑк режиссер Андрей Васильев ӑна ҫулталӑк ҫурӑ монтаж тунӑ. Ҫу уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче фильма хулари Ҫеҫпӗл кинотеатрта пӗрремӗш хут кӑтартнӑ. Премьерӑна курма халӑх йышлӑ пуҫтарӑннӑ. Икӗ сехет пӗр минут пек иртсе кайнӑ. Пысӑк плансем, ятарлӑ эффектсемпе кӗвӗ-ҫемӗ Константин Иванов ӗҫне тата ҫӳллӗрех шая ҫӗкленӗ. Киномюзиклӑн авторӗсем халӗ вырӑсла титрсем хатӗрлес енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Антон Вовк, Республика. Спорт. Арҫын ачасенчен нумайӑшӗ мечӗк хӑвалама юратать пулсан, Шупашкарти 30-мӗш шкулта вӗренекен Артем Николаев вара тай боксне суйласа илнӗ. Раҫҫейри ӑмӑртусене хутшӑнса тренерсемпе ашшӗ-амӑшне хӑйӗн ӳсӗмӗсемпе савӑнтарать вӑл. Мӗншӗн-ха ӑна тай боксӗ кӑсӑклантарнӑ? Тренировкӑсенче ҫамрӑк спортсменпа Елизавета Зайцева корреспондент тӗл пулчӗ. Тай боксӗ Таиланд халӑхӗн кӗрешӳ искусстви. Вӗсем ӑна муай-тай теҫҫӗ. Урӑхла каласан, ирӗклӗ тытӑҫу тенине пӗлтерет. Тай боксӗнче кӗрешӳҫӗ хӑйне ирӗклӗ тытать. Ҫавӑнпа та ӑмӑртура чӑтӑмлӑ спортсменсем кӑна ҫӗнтереҫҫӗ. Пирӗн ҫӗршывра та тай боксӗ иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче аталанма тытӑннӑ. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре те вӑй илсе пырать. Пирӗн спортсменсем вара хӑйсен ҫитӗнӗвӗпе савӑнтарсах тӑраҫҫӗ. Ака уйӑхӗнче Чулхула облаҫӗнчи Богородск хулинче Ҫӗнтерӳ кубокӗ иртнӗ. Турнирта 18 ҫултан кӗҫӗнреххисем тӗнче ӑмӑртӑвне хутшӑнассишӗн вӑй виҫнӗ. Шупашкарти 30-мӗш шкулта вӗренекен Артем Николаев чемпион ятне тивӗҫнӗ, кӗмӗл медальпе таврӑннӑ. Тайский бокс питӗ чӑтӑмлӑх кирлӗ. Ытларах чавсапа ҫапма кирлӗ и хӗрпуҫҫипе. Бокс вӑл ӑслӑ вӑйӑ. Унта шахматла вылянӑ пекех кашни хусканӑва пуҫпа шутласа тумалла. Чи кирли вара – чӑтӑмлӑх. Боксра чӑтӑмлисем ҫӗнтереҫҫӗ. Икӗ ҫул ҫӳрет ҫак секцине. Пока ҫакӑн пек калаҫнӑ, ывӑнса ҫитрӗм, пӑрахмалла пуль тесе калаҫни туйӑнман-ха. Заниматься тӑвать желанипех. Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн питӗ кӑмӑлсем уҫӑлса каҫ. Татах та, татах та вӑйлӑрах заниматься тутӑр тесе тӑрӑшатӑп. Артем хӑйӗн ӑсталӑхне туптама тӗп хулари ҫиччӗмӗш вӑтам шкула бокс секцине ҫӳрет. Спортсменсемпе Александр Осиповпа Игорь Ильин пултаруллӑ тренерсем ӗҫлеҫҫӗ. Спортсменӑн боксри ҫитӗнӗвӗ сахал мар. Раҫҫейре иртекен ӑмӑртусене хутшӑнса темиҫе хутчен те ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫнӗ. Ӗмӗтлӗ ҫын ҫунатлӑ теҫҫӗ ватӑсем. Ҫамрӑк чемпион хальлӗхе тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнма хатӗрленет. Чӑваш Ен чысне ҫӗклессишӗн чунтан тӑрӑшать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ, а ун хыҫҫӑн эфира тӗплӗ калаҫу тухать.